Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuini June thla ni 25 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share-nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Thantlang ah ralhrang pawl in biakinn an urkang sal thu. Thantlang khuasung ah June thla ni 23, simlam nazi 5 le minit 40 hrawngah biakinn pakhat cu ralhrang pawl in an urkang tiah theih a si. Hmuitinmi nei in biakinn an urkang hrimmi a si. Ziangruangah ti a si le hi biakinn kiangah inn zianghman a um nawn lo. An urkang hrimmi a si tiah kawhhran sungmi mi pakhat in a sim. Ralhrang pawl in June thla ni 9 khalah Thantlang khuasung ih Baptist biakinn an rak urkang zo. Ralhrang pawl in Thantlang khuasung ih biakinn 12 le biaknak lam thawn a pehparmi building 20 an urkang zo tiah theih a si. Tamu peng ah mipi kilhimtu pawl in ralhrang pawl ih mawtaw bom an puah ih mi 15 an thih thu. Tamu peng ah mipi kilhimtu pawl in ralhrang pawl ih mawtaw cu bom an rak puah ih mawtaw pahnih a siat. Ralhrang mi 15 an thi tiah PDF Tamu hnen ihsin theih a si. June thla ni 23, sun nazi 12 luan ah mawtaw pakua ralhrang 100 hnak ih tam cu Khampat ihsin Ṭhinzin khua tiang ke in an feh. Ralhrang pawl cun Ṭhinzin khua ah tualsungmi pawl an kai ih an mawtaw khal an kaisak. An kaihmi pawl cu ralphaw ah an hmang tiah theih a si. Tualsungmi pawl cu ralhrang mawtaw le mawtaw karlak ah an fehter. Bom kamnak an thlen ah bom a puak ih ralhrang mawtaw pahnih a siat. Ralhrang mi 15 hrawng an thi tiah Tamu PDF Battalion pathumnak ih ṭuanvo neitu in Mizzima hnenah a sim. Ralhrang pawl ih mawtaw cu lamzin sirah an ding ih ralthuam le meithal an kap nain mipi kilhimtu pawl cu thi le hriamtuar um loin dung an sip sal tiah a sim bet. Mipi kilhimtu pawl in ralhrang pawl cu bom an rak puah hnuah Yanlimphain khua ah an lut ih ralthuam tum le meithal an kap ciamco ih inn ruk an urkang tiah theih a si. June thla ni 22, zinglam nazi 10 le khuai ihsin simlam nazi 4 le minit 20 tiang nasa zetin an kap aw. Ralhrang le Pyusawṭhi mi 25 an thi ih hriamtuar an tam. Mipi kilhimtu lam ihsin mi panga in besia tuk loin hriam an tuar. A thimi le hriamtuar pawl cu damlo mawtaw in Tamu lamah an phur tiah mit ih hmutu pawl in an sim. Tamu ah ralhrang pawl in tualsung mino pathum an thah thu thannak kan nei ding. Tamu peng sungah ralhrang pawl in an kaihmi mino pathum cu an that ih Namonta khua kiangah an ruak an hmuh thu theih a si. June thla ni 23, simlam nazi 4 hrawngah Yanlimphain khuami Paung Tin Thang, Haung Lim Mang le Khuahmun Nuam khuami Sekhu Thang cu ralhrang pawl in an kai ih June thla ni 24, zinglam nazi 10 hrawngah an ruak an hmu tiah tualsungmi pawl in an sim. An lu ah meithal ih kahnak hriam a um. Khua an ur hnuah meithal an kap ih Tamu lamah an feh tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Ralhrang pawl in mino pathum an thahmi hi kum 25 le kum 28 kiangkap hrawng an si. Khuahmun Nuam khua ah ralhrang pawl in inn ruk an urkang tiah theih a si. Chang U palik sakhan ihsin ralthuam tum an kah ruangah nunau pathum an thi, mi pathum hriam an tuar thu. Sagaing ramṭhen Chang U palik sakhan ihsin June thla ni 24 simlam ah ralthuam tum an kap ih Tama Myaing veng ah a tla. Tualsungmi nunau pathum an thi tiah BBC in a tarlang. Inn sung ih an itthat lai ah ralthuam tum a tla ih a fanu le a nu an thi cih. Innsangpa cu hriam a tuar, asinain a besia lo. Cun nunau pakhat khal a nga ih a thi cih. Kan dungzarh ah Tama Myaing veng le palik sakhan kiangah bom an puah. Cumi lungawi lo ruangih an kapmi khal a si thei, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Mani zinglam khalah veng sungah ralhrang pawl an lut ih an rinhlelhmi pawl an kai. Simlam ah ralthuam tum voi sarih an kap ih a puak kuai lomi pali a um. Tualsungmi hrangah a ṭihnung zet tiah a sim bet. Chang U peng hi ralhrang pawl in operation an tuah tinten khua an ur ringringnak peng pakhat a si. Myaing peng Kannet khua cu an khuasen deuhthaw in an urkang ih tualsungmi 500 hrawng beunak hawl in an tlan thu. Magway ramṭhen, Myaing peng, Kannet khua ah June thla ni 15 le ni 16 ah ralhrang le Pyusawṭhi pawl an lut ih inn 100 hrawng an urkang, tiah tualsungmi pakhat in a sim. Kannet khua ah inn 150 hrawng an um ih an khuasen deuhthaw in a kang. Ralhrang le Pyusawṭhi mi 80 hnak ih tam cu June thla ni 15 ah ruahlopi in Kannet khua ah an lut, inn thum an urkang. June thla ni 16 ah inn 90 hnak ih tam an ur sal. Ni hnih sungah inn 100 hnak ih tam an ur, tiah hmin tarlang lo pakhat in RFA hnenah a sim. Ralhrang pawl in khuasung ah ralthuam tum an kap ih mah le tlan thei dandan in an tlan. Ralhrang pawl in khuasung an suahsan hnuah khuasung ah inn kang mit dingin kan lut ih khualeng ihsin ralthuam tum in an run kap bet. Cuvek dinhmun a si ruangah khuasungmi 500 hrawng cu a himnak panin khua an suahsan, tiah a sim. Ralhrang in thuneihnak an lak kum khat luan ah ram pumpi ah inn le building an siatsuahmi Data for Myanmar in June thla ni 7 ih an tarlang dan vek a si le 2021 February thla ni 1 ihsin 2022 May thla ni 31 tiangah inn 18,886 an siatsuah, tiah theih a si. A netabik ah Rakhine ramkulh ah ralhrang le AA sungtel an kaihsak awk veve ruangah boruak a cosan thu. Rakhine ramkulh Sittwe khuasung ah June thla ni 23 sun hrawngah ralhrang ralbawi telin ralhrang pahnih cu AA pawl in an kaih ruangah June thla ni 24 tiang khuasung luhsuahnak lamzin cu ralhrang pawl in an kham ih an cek. Rakhine ramkulh ih tilawng pawl telin khualtlawng sukso an kham, tiah theih a si. Ralhrang pawl in Sittwe khuasung ih veng dangdang hotel pawl tiangin an cek. Simlam ah meithal an kap ih tualsungmi pasarih hnak ih mal lo an kai, tiah an kaihmi sungkua pawl in RFA hnenah an sim. Kan dungzarh ah Pongna Cun, Cauṭaw, Miau U telin ralhrang le palik kilhimnak latu mi 10 hnak ih tam cu AA pawl in an kaih ruangah ralhrang pawl in tualsungmi 50 hnak ih tam an kai ve, tiah theih a si. AA thusim theinak ṭuanvo neitu Khaing Tukha in AA sungtel ralhrang in an kaih ruangah lehrulnak ah kan kai ve, tiah June thla ni 14 ih an tuahmi thuthangca simfiangnak ah a sim a si. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.